Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We are talking about this incredible love and how it should naturally desire to be obedient to God. Nous parlons de cet incroyable amour et bien entendu de notre désir, de notre envie de lui être obéissant. For us to walk in love, John continued to say, towards one another, is the unifying commandment we've heard from the beginning. Jean continue. Car de marcher dans l'amour est le commandement que nous avons reçu dès le début. As I read through all of the three letters of John, one thing is so clear to me. Lorsque je lus les 3 lettres de Jean, ceci devint si clair pour moi. That he has understood like nobody else that to love one another is not a suggestion of Jesus, it's his commandment. Jean l'a compris mieux que n'importe qui d'autre, que de s'aimer n'est pas une option, cependant un commandement. John keeps over and over again talking about this commandment and not just something that God wants us to do. À maintes reprises, Jean parle du commandement et pas de quelque chose que Dieu désirerait que nous accomplissions. If the Church of Jesus Christ would really understand that it's not only the desire of God in the new covenant, but it is his commandment. Si l'Église de Jésus-Christ pouvait réellement comprendre qu'il ne s'agit pas seulement du désir de Dieu sous la nouvelle alliance, cependant qu'il s'agit de son commandement. And it is hypocrisy to say we love God but to ignore his commandments. Et que c'est de l'hypocrisie de dire « j'aime Dieu », mais d'ignorer ses commandements. Then we would never even consider it an option to love one another. Ainsi, le fait de s'aimer mutuellement ne serait jamais seulement une option. I understand that when people have lived by law for so long from the wrong motive, which means to get something from God, Je comprends que les gens qui ont vécu si longtemps avec de faux motifs sous la loi ont l'impression d'avoir échoué. Ils désireraient néanmoins recevoir quelque chose de la part de Dieu. and every time they tried to obey a commandment, they failed, and now they were so afraid that God was angry at them. Et à chaque fois qu'ils suivaient un commandement tout en échouant, ils avaient alors très peur que Dieu soit en colère contre eux. And then they learned about the new covenant, and now they feel so free in their hearts. Lorsque de telles personnes apprennent à connaître la nouvelle alliance et se sentent libres dans leur cœur, But they want to go to the other extreme and says, look, I don't live by any commandments or laws anymore. I'm free in Christ. et de cette façon elles passent d'un extrême à l'autre en disant « Oh, je ne vis plus selon quelques commandements ou lois, je suis libre en Christ. Do you know how I personally interpret freedom in Christ? I am free to choose to love. » Sais-tu comment je comprends la liberté en Christ? Je suis libre de me décider d'aimer. This is a completely different approach. And it is so wonderful because it does me good and affects the world around me. C'est une toute autre approche qui est si merveilleuse car elle me fait du bien et influence en même temps le monde qui m'entoure. So John not only says it's the commandment we've heard from the beginning to love one another, Jean ne dit pas simplement « c'est le commandement que nous avons reçu dès le commencement » de nous aimer mutuellement. I just like how the Passion throws in the word unifying here. It is so beautiful. Cependant, la traduction de la Passion ajoute le mot de « se réunir, s'associer » qui est si beau. My dear friend, I'm telling you something. I walk with a good number of people that I don't always agree with. Mon cher ami, je suis en route avec toute une série de personnes avec lesquelles je ne suis pas toujours de la même opinion. There are things that some of the people I walk with, they see them differently theologically. Il y a des points que certains voient différemment d'une manière théologique. And yet I walk in such a deep unity with the people that I walk with. Malgré tout, je suis en route avec eux en parfaite unité. You know why? Because we all obey the commandment of Jesus to love one another, and this unifies us. Sais-tu pourquoi? Car nous suivons tous le commandement de Jésus de s'aimer mutuellement et ceci nous unit. This is also so freeing to me because people don't have to agree with me anymore. C'est aussi libérateur pour moi,
car les gens ne doivent pas nécessairement être d'accord avec moi. There are things that I walk with some people, they see some of the theological things that I see in a different way. Je suis en route avec des personnes qui ont, sur certains points, une vue théologique différente de la mienne. It causes absolutely no sense of division whatsoever among us. Ceci n'apporte aucune scission entre nous. When I think of like walking with Daniel or with Edson or Murilo, the people who here in Brazil are close to me. Lorsque je pense qu'ici au Brésil, je suis en route avec Daniel, Edson ou Murilo, qui me sont très proches, We are very different people. I mean, even in personality, Edson, Daniel, and me are three very different people. et nous sommes aussi très différents, même dans nos personnalités. Edson, Daniel et moi, nous sommes trois personnalités tout à fait différentes. Our temperaments are different. The things that we like are different. We are just very different. Nos tempéraments sont différents, nous aimons des choses toutes différentes. Nous sommes simplement très différents. And we sometimes spend an entire week from morning till night in the studio locked together and we walk in perfect unity. Parfois, nous sommes durant une semaine, du matin au soir, enfermés dans un studio et sommes en parfaite harmonie. And it is not because we all have to agree with everything that the boss, says. Il ne s'agit pas que chacun doit être d'accord avec ce que le chef, donc moi-même, dit. We are all unified because we are obeying the very first commandment that God gave us to love. Nous sommes tous unis car nous suivons le premier commandement que Dieu nous a donné, à savoir d'aimer. I one time heard the great man of God, Kenneth Hagin, say something. Un jour, j'ai entendu ce grand homme de Dieu, Kenneth Hagin, dire And I do not want for anybody to feel judged or condemned with this statement if you have passed through that. I do not want that. « Je n'aimerais pas que tu te condamnes toi-même au travers de cette déclaration, au cas où tu as vécu la même chose. Cela, je ne le désire pas. I have compassion on broken people, but it's a statement that Kenneth Hagin made and it really spoke to me strongly. J'ai de la compassion pour les personnes brisées, mais la déclaration de Kenneth Hagin m'a beaucoup parlé. He said, agape love has never been to court for divorce. Il disait, l'amour agape n'a jamais été devant le tribunal pour un divorce. He said, never ever has there been anybody in court to divorce the spouse who walked in agape love. Il disait, personne qui vit dans cet amour agape n'a demandé le divorce de son conjoint. You know why? Sais-tu pourquoi? Because John told us love is unifying more than any other thing. Car Jean dit que l'amour réunit plus que toute autre chose. I'm telling you, to have the same theological understanding doesn't unify because one day you understand something different and unity is gone. Je te dis, d'avoir la même compréhension théologique n'unit pas, car si un jour tu vois différemment, cette unité sera dépassée. I don't live with regret because regret doesn't make any sense. My past is past. Je ne vis pas non plus avec des remords, car les remords ne font pas de sens. Mon passé est mon passé. But if you would ask me and say, Reinhard, only one thing you were allowed to mention that you wish you would have done differently in your life, what would that be? Mais si tu me demandais, Reinhard, si tu pouvais mentionner qu'une seule chose que tu aurais aimé faire différemment dans ta vie, laquelle serait-ce? Without thinking, I would answer that I did not understand earlier in my life how important it is to learn to love. Sans réfléchir, je répondrais de n'avoir pas compris plus tôt dans ma vie l'importance d'apprendre à aimer. It's unifying. Cela réunit. I don't walk in unity with so many people because I'm a smart guy who knows how to make that happen. Je ne suis pas en route avec beaucoup de gens parce que je suis un petit malin qui sait bien comment s'y prendre, But because we walk in the love that unifies us. mais parce que nous vivons de l'amour qui nous unit. Cela ne fait pas de sens. Think about those things. Réfléchis à cela. See you tomorrow. À demain.